pedir tu slime. Si tu slime luce así y a toda hora se rompe este video y tu slime volverá a nacer como antes. Tomamos agua hirviendo y echamos el slime y esperamos 10 minutos. Como vemos, mi slime cambió de color a rosado. Segundo paso. Tomamos un recipiente con tapa y echamos el slime. Y lo llevamos a la nevera. La metemos y esperamos 15 minutos. Y como podemos ver, este fue el resultado. Ya se estira más, pero... Pasa el tercer paso. Tercer y último paso. Le echamos crema y la revolvemos y la amasamos. En este caso yo voy a utilizar crema Lubrider, pero si quieren pueden usar otras. Este es el resultado final. Ya se estira un poco más y es más suavecito que antes. Bueno chicos, espero que les haya gustado este video. Suscríbanse y denle like.